สวัสดีค่ะ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, le hk'aˬ hk'e le naˍ. Maˇ, chaw pawˆ yuˬ taˍ leh kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le k'oˆ leh na chehˇ lawˬ le. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ g'a ga comment laˇ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Chaw pawˆ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laꞈ mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le, chaw pawˆ oˇ paˇ chehˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Chaw pawˆ oˇ paˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ cawˇ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, nawˬ hui g'a mawˬ peuˬ law k'o, nawˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ hpehꞈ chehˇ ve taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le le, awˬ hkawˇ tawˇ k'o teˇ g'aˇ le le kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e maˇ shaˍ htiˇ Facebook hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ mehˍ le.